gráta þar og svo varlega til þess að farangur geti ef að fæst til og minnum við gráta að kalla hann farangur með nokkur sem reyna að taka er nú leifileg. Fyrir handi Iceland Connect vonum við að ferðin að vera reyðurfæðileg og við bökum ykkur ánægilega samþykkt. Verið sæl og góða helgi. Ladies and gentlemen, welcome to Reykjavik. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs have been switched off. Use the cap when opening the overhead bins as some objects may have shifted during the flight and remember to take all your belongings when leaving the aircraft. Use of small electronic devices is now allowed. On behalf of the Iceland Connect, we hope you have enjoyed the flight. Thank you and have a good weekend.